Nomu bulan puasa nama mukas ya tanggal 10 tolu bulan opaton argani akasi tuhoron lamu naik do di onan balige Kabupaten Toba. Argao tarboto naik di hari Jumat tanggal sia bulan opat nasalpo. Marhite hatorangan di par 33 na adong di onan tano lapang balige naik do argani akasi tuhoron manomu bulan puasaun lumobi argani jagal manuk potong. Di hari nasalpu argani jagal manuk hola 27.000 sakilo. Alai di hari Jumat tanggal sia nasalpu nunga sahat 35.000 argani jagal manuk sakilo. Di bona bulat tolu nasalpu argani jagal manuk 21.000 dope sakilo. Alai naik domuse argaon di bona ni bulan opat gabe 27.000 sakilo sahat tu 35.000 sakilo. Alai molo argani jagal manuk huta hot dope di arga 70.000 sakilo. Ia molo argani manuk Australia tong dope hot di arga 50.000 sabiji. 35. Ayam apa itu? Ayam potong, ayam merah masih tetap di harga 50.000. Nah, ayam kampung? Kalau ayam kampung 70. Marhite hatani nasida, saido godang ni jagal manuk nuaingon, manggohi haporluan ni masyarakat adorang sian bula puasa sahat tu ari raya Idul Fitri di bula 5 naneng ro. Sia Toba TV, Mabari tahun.